Afrika Borwa le lefatshe madume mo boitshokomedi ya television leina la me ke Simply PM. Ke go ba mo dinakong fa gore dikgang tsa metshameko di ntse di tsamaya ka tselentseng jang re di simolola fa re lebeletse dikgang tsa motorsport e leng tsona dijanaga. Lewis Hamilton o ne a phukga keledi mele keledi ya boitumelo fela fa morago ga gore a fenye metshameko wa British Grand Prix ka kwa Silverstone mo letsatsing la gompieno. Phenyo ya gagwe e tla ga e sale a fenya ka kwa Saudi Arabia ka ngwaga wa 2021. Lewis Hamilton o tlhalositse maikutlo a gagwe a re ga a polo go emela se tsatsi ka letsatsi a ikatisa mme o tlhalositse gore e ne e le wa gagwe wa bofelo o ba rata thata ebile o tla tsamaya a ba leboga go ile ka kwa Mercedes. Mama bobedi a bodifo ke Max Verstappen wa Red Bull, a boraro ke Lando Norris wa McLaren, a bone a bodifo ke Oscar Piastri wa McLaren. Re bela fa mo go tsa tenese dipholo tsa letsatsi la bosupa la metshameko ya Wimbledon di ne di tswela pele mme di eme ka tsela e ntseng jaana re lebeletse fo metshameko ya borre yo e leng gore ke mosireletsi mo kgaolong ya bone e leng Carlos Alcaraz o ile a papatla fo Hugo Humbert wa ka kwa France ka 6-3, 6-4, 1-6, 7-5. Metshameko eo e leng gore e tshamekela ka kwa England mme re sa lebale gore ga mmogo le metshameko ya basadi ya letsatsi la bone fo ya kgaolo ya bone e ne ya tswelela pele mme ra re lebetse gore Carlos Alcaraz o fitlheletse di-quarter final mo basading. Jasmine Paulin wa ka kwa Italy o fentse Madison Keys wa ka kwa USA ka 6-3, 6-7, 6-8, 5-5. Re lebela mo go tsa kgwele ya dinao mme re lebeletse tsona tseo tsa boditšhabatšhaba. Setlhopha sa Manchester United se dirile tshwetso e gakgamatsang ka mokaptene wa setlhopha e leng Bruno Fernandes o ne a tsamaya ka kwa setlhopheng dipego di ne di re o batla go ka nna karolo ya Bayern Munich ga mmogo le ditlhopha ka kwa Saudi Pro League. Go ya ka ba Team Talk, Red Devils ba file Fernandes tetla ya go ka tswelela pele ka dipuisano le ditlhopha tsa ka kwa Saudi Arabia. Fela Fernandes a re o gakgamatswa ke gore setlhopha se ne se batla go tswelela pele le ene ka kgwedi ya Motsheganong mme ga jaana dipego di fetogile. Re dikonosetsa fa re lebeletse motshameki yo mošwa wa setlhopha sa Real Madrid e leng Kylian Mbappe. Setlhopha sa gagwe se begile gore o tlile go apara jersey e feng ka kwa setlhopheng seo mme jersey eo e golagangwa fo le mekaloba e le mentsi ya kgwele ya dinao. Mbappe o tlile go apara jersey number 9 intshwara le mogaetso jersey number 9 ka gonne jersey number 10 dipego di ne di atla mo nakong e fetileng gore Luka Modric o santsene a le teng ka kwa setlhopheng mme fela jersey eo e tlile go aparwa ke ene. Mbappe yo ga jaana a tsweletseng pele ka kwa metshamekong ya Euro mme setlhopha tota naga ya gabo kana sona setlhopha sa France ba fitlheletse se ka makgaolakgang a kgaisano eo. Ba re ba tla mo ribolola semmuso fela fa morago ga gore a kgaogane fo le Paris Saint-Germain. Kontraka ya gagwe e fedile semmuso mme ene o tla ribolwa semmuso ga kgwedi ena e tlhola malatsi a le 16. Mogaetso tla re be phegolana fa re boa gape re kopana re lebeletse ding gape tsa metshameko re go fa tsona di fisa mo boitshokomedi ya television. Leina la me ke Simply PM.